طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بدعا للهدى طلع البدر علينا إن ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus wanginya jadi nggak jawab negara ada lesu ngaji teh kapaksa tak kumai teh itu nyaan daek naon daek salamet lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indra serang teh Mia mana? Oh ini. Waduh. Sada dengdek setuduh sih kan namanya. Yang Miana aya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifah wa au'ada bil adabi alimi alaih. Allahumma salli wa sallim وبارك وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Ma'asyiral aizatil kurama, para kiai, para alim ulama, para kasepuhan nukusim kuring dipihormat, khususnya guru-guru orang sadayana Ki Haji Asep bin Ki Haji Mama Uki di Jero Kaso, mugia sing panjang yuswa fi taatillah sing barokah bagja dunya wal akhirah, dan juga guru kita semua yang masih muda dan energik. Sahagen. Saha, oke holah contoh sebutnya. Aa, apih, nya apih sana. Al-akh al-ustad apih Samsul Arifin. Kita doakan selalu tetap sinergik, dijaga kesehatannya oleh Allah, dipanjangkan umurnya dalam keadaan taat kepada Allah, dan diberikan kebahagiaan, keberkahan di dunia akhirah. Dan juga para kesepuhan, para kiai, para abah anu sim kuring dipihormat, anu disebatkeun namina hiji-hiji, hapunten akan tetapi tidak mengurangi rasa takdim hormat abdi ka anjeun-anjeunna mugia sing paranjang yuswa fi taatillah, sing barakah di dunia dan akhirah, amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa segenap aparatur pemerintahan dari pihak sipil Polri ataupun TNI yang telah hadir alhamdulillah bersama kita, di tengah-tengah kita Bapak Kuwu, alhamdulillah seger bugar, mudah-mudahan tetap diberi kesehatan oleh Allah,
Mudah-mudahan diberi kemudahan untuk bisa membahagiakan masyarakatnya dan bisa menjaga NKRI yang tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa yang harapan doanya dari kita semua untuk beliaunya Sahibul Bait dan Sahibul Hajat, dan untuk putra putri beliaunya kita doakan khususnya kepada keluarga besar Bapak Otong dan Ibu Imas. Bapak Otong nak iya, Ibu Imas anu mana? Oh, ahlan sah. Mugia keduanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan dan diberikan kekabulan hajat oleh Allah. Hajat di dunia bil maisarah, semua hajat dunia digambilkeun ku Gusti Allah. Wa hajatul akhirah bil maghfirah wa murafaqatul habib sallallahu alaihi wasallam, dan hajat akhirat diberi ampunan oleh Allah dan dikumpulkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa yang sedang berbahagia, kedua mempelai nungges matana pakicep-kicep ti jauh ini. Nya teu ngiceupana ka saha? Ka abdi meureun gagian bib lalila-lila cenah. Kedua mempelai yang sedang berbahagia, mudah-mudahan kita doakan oleh semuanya beliau ini keduanya yaitu Aindra sareng Teh Mia diberikan kebahagiaan, bukan kebahagiaan yang sementara tapi kebahagiaan yang selama-lamanya, kebahagiaan di dunia dan di akhirat, dan diberi kemudahan oleh Allah untuk bisa membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Kalau bukan bantuan dari Allah, karunia dari Allah, bukan pertolongan dari Allah, tidak bisa. Bukan hanya saja kedua mempelai, tapi kita semua pun tidak bisa berkutik dan tidak bisa melangkah. Karena itu kita memohon minta pertolongan Allah, mudah-mudahan Allah bahagiakan kedua mempelai dan Allah mudahkan untuk bisa membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, dan diberikan rizki al-wasi'ah wal barakah, dan diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dzurriyyat saleh dan salehah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, di mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali dalam keadaan sehat walafiat. Mugia bukan hanya saja sehat dohir, tapi mugia sehat dohir sareng sehat batina. Karena tujuan perkumpulan dari malam hari ini untuk acara tasyakur nikah, walimatun nikah adalah harapan utamanya khususnya kepada kedua mempelai dan umumnya untuk kita semua, agar Allah subhanahu wa ta'ala sehatkan batin kita. Karena batin itulah adalah pusat daripada penglihatan Allah subhanahu wa ta'ala. Terus ku abdi diingatkan setiap pembicaraan, setiap pertemuan yang selalu Al-Fakir ingatkan, bersihkan hati. Karena semua mau rumah tangga, mau bergaul, mau berinteraksi, ente jadi pemimpin atau ente jadi bawahan atau siapapun ya, kalau sudah mempersiapkan hatinya dan hatinya itu bersih, pasti bahagia hirupna, pasti narimakeun naon kaayaan. Anu teu ngajantenkeun narima teu narimakeun kaayaan nyaeta hate anu awon. Jadi jalmi lamun sok aya dinu hatena bari jeung wara-wara rame, bari jeung gegelendeng, teu narimakeun naon takdir nu dipasieun Gusti Allah, berarti hati kita belum beres. Hati kita belum beres. Ya. Jadi lamun hoyong terang, bib, kumaha sih katingalina jalma nu hatena bersih? Ada beberapa ciri dan tanda. Para ulama mengatakan yang pertama, lihat bagaimana keadaan kita ketika menerima takdir dari Allah. Lamun narimakeun takdir ti Gusti Allah gagalendang, berarti hati orang awon. Perlu diintrospeksi. Osok gagalendang, osok komo mun salakina teu mawa duit heuh. Ulah. Ya, buktina ayeuna rumah tangga mawa duit teu mawa duit hirup keneh. Leres? Masih gadolis tuh darangdan heuh, duit di mana? Boga lipstiknya ti salaki. Ya. Pokoknya kalau kita menerimakan takdir dari Gusti Allah, insya Allah Allah pasti akan beli pertolongan. Inti nama itu yang pertama. Jadi kalau ingin tahu
hati kita ini bersih atau buruknya dilihat dari keadaan orang gegelendeng atau napi henteu nah eta. Gegelendeng mah malah tambah jauh. Orang yang terus gegelendeng. Jelaskan saya berkali-kali, pasti tambah diusir ku Gusti Allah, tambah dijauhkan. Lain tambah dideketkan. Man lam yashkur ala ni'amai wa lam yasbur ala balai wa lam yarda bi qada'i falyatlub rabban siwai. Jalmi saha anu teu daek syukur ka Gusti Allah, teu daek sabar naon narimakeun cobaan ti Gusti Allah, teu daek narimakeun takdir nu dipasihan Gusti Allah, anjeunna berarti sama dengan gegelendeng. Saur Kanjeng Nabi naon falyatlub rabban siwai, eta saur ucapan ti Gusti Allah, jika ditu maneh neangan Tuhan selain saya. Lihat rumah tangga mereka yang tiap harinya gegelendeng, bukan tambah awet malah tambah bubar. Gegelendeng be tambah pasea. Tapi lamun narimakeun insyaallah menandakan hatinya bersih. Dan rumah tangga itu kuncinya satu, kembali kepada ayat Allah Subhanahu wa taala, yakin sama Allah. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Pasti ada kesulitan di situ, di balik semua itu pasti ada kemudahan. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana tahu diri kita itu hatinya bersih atau buruk? Ya, karena kita ini di pertemuan Allah nanti, di persidangan Allah itu tidak akan ada manfaat. La yanfa'ul malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nu datang Gusti Allah salamet teh nu mawa hate anu salamet. Hate nu salametnya eta hate anu bersih tinu sagala macam penyakit hate. Penyakit hate kan seueurnya Bu, aya sombong, iri, dengki, hasud, wah geus loba. Ya, eta nu salamet cenah hayang salametnya geus kudu siap bereskeun ke di akhirat datang ke Gusti Allah hatena bersih, salamet urang. Apa tanda yang kedua yang hatinya bersih? Yang tanda kedua yang hatinya bersih itu yang kita ini seperti bayi budak leutik, balita atau masih anak belum balik, budak leutik hatinya pada bersih. Dari mana kok para ulama mengatakan lihatlah falyandur ila sobi, lihatlah kepada bayi, anak balita. Kalau ingin tahu bagaimana tanda orang yang hatinya bersih, dari mana? Ya jelas, sok tingali lamun bayi, lain bayi maksudnya yang udah idang tapi belum balik, umur 5 tahun, genap tahun, lamun para saya tereh balik deuna teh. Coba lamun geus ibu-ibu jadi bapak-bapak. Kumaha mun geus saya? Mangkana kunci dari rumah tangga kebersihan hati. Kunci dari rumah tangga segalanya kebersihan hati. Ketika Allah Subhanahu wa taala selalu mengkaitkan dalam ayat tentang rumah tangga dengan takwa kepada Allah. Karena hakikat daripada takwa adalah hati yang bersih. Dari mana Bib kok tahu? Ya dari Nabi Muhammad. Ketika dikatakan at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, hati takwa teh. Nu disebut takwanya eta hati. Makanya dalam rumah tangga ilmunya takwa, ya harus hatinya bersih. Sok lamun hatena bersih mah pasea salaki rupiah, Masya Allah. Berang pasea peuting diginta ka kasur. Hatena bersih. Tapi lamun hatena wah pabelit bae, jejet bae, nyanggeus. Pasea tambah hari semakin tambah pasea. Ya. Jadi itu kunci dari kesuksesan rumah tangga adalah pembersihan daripada hatinya. Nah, makanya perkumpulan acara tujuan daripada walimatun nikah dikumpulkeun ku sareng parang ulama, ngaoskeun ngaji lantunan ayat suci Al-Qur'an dan juga tausiah dan juga sholawat kepada Nabi besar Muhammad SAW adalah untuk membersihkan daripada hati kita, khususnya daripada kedua mempelai dan umumnya mempelai Pak yang sudah pada kadar luar. Lamun masih orang rumah tangga itu ibaratnya itu kieu geus gampang tinggal ngabersihkeun hati. Kumaha carana ngabersihkeun hati? Gampang. Ya. Gampang. Dibilang gampangnya sulit, dibilang sulit gampang. Loba gampang nah, tapi loba setan nah. Sareng loba hawa, sareng nafsu nah. Urang teh ngaganggu urang teh ya opat. Pertama setan, yang kedua hawa nu katilu nafsu, nu kaopat dunia. Kalau semua ini sudah bisa ditanggulangi, dengan mudahnya dia akan bisa membersihkan hatinya. Karena yang mengotori hatinya ya iya. Ngotoran hatinya iya. Pertama naon setan. Kenapa? Kalau dengan setan mengganggu dia maksiat, otomatis semakin maksiat semakin dia itu hatinya kok kotor. Hatinya kotor dan tidak mau membersihkannya.
semakin hari semakin kotor, geus pageuh. Tambah pageuh, tambah repot ngabalikeun. Baju yang terkena noda, ayeuna satahun baju dipake bae, teu dikumbah-kumbah. Kumaha? Bau, yang geus ladeg, yang geus hidung. Setelah 1 tahun geus katinggal tinta segala macem. Setelah 1 tahun dikucek, dibersihan, pakai 1000 baik ini tetap kotor. Susah, masih ada bekas. Tapi kalau misalkan kotor cepat dicuci, kotor cepat dicuci, bersih. Ya. Itu yang bisa mengotori hati, setan, hawa, nafsu, sarang dunia. Ayeuna kaopatna kabeh aya di urang. Ketika semua ada di kita dan kita tidak memperbaikinya, semakin hari semakin buruk. Naudzubillah, rumah tangga hancur, budaknya karep teuing, terus jeung tetangga pasea, gara-gara namanya hatena kotor. Setan. Nu kadua hawa. Naon hawa teh? Hawa itu keinginan, bukannya nafsu, keinginan, bukan. Nafsu mah eksekusi, hawa itu keinginan. Contoh HP, nempoan Facebook, oh laki ya, cih aya awewe alus ya, misalkan bukna beureum euy, irungna mancung euy, tempo klik tak tempoan, statusna janda, wah pas cenah ya, misalkan ya, tingali deh, cih deketnya. Mana alamatnya? Talaga, deket cenah. Ditingali rencanganna. Wah, guys. Mulai tempok foto-foto dah. Hawa ini mulai. Ya, hawa ini mulai hawa dalam hati kita. Wah, yang mulai ngotoran hati. Setelah terus hawa mengotorinya dalam hatinya, baru eksekusi. Datangan ka imahna. Nafsu ada namanya. Datangna mawa mau nafsu bohong rek dikawin teh pasti dibogohan heula. Nafsu itu sama dengan, atau ceritanya begini, tetangga Ibu Iroh jeung Ibu Yanti misalkan, atau ngalieu ka dia Ibu Iroh, Bib seneng pisan kasih Iroh, nyalain seneng ka Ibu Iroh ya, karena yang ada di pikiran saya Iroh gitu loh, karena kalau udah Iroh pasti orangnya tua ya, nya mau mungkin budak orang mah arana ge Mia tuh nya kada kawin ge. Amu Yanti huntuna geus 3. Wah. Tinggal 3. Lamun Yanti bisa nama lama, bisa nama baru. Mun ireng mah orang lama pasti. Moal ayeuna aran budak masih ngora umur 16 tahun anak Irok pasti minta diganti. Mak, kunaon si aran aing Irok cenah. Padahal mah aran Irok teh alus loh. Artinya naon? Ruh, jiwa. Wah. Batin nyebo dengan tujuan ya, dengan tujuan apa? Tujuan biar si anaknya ini ketika dilahirkan namakan ruh. Dan orang Sunda hese ngomong ruh jadi roh cenah. Iroh cenah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngomong si Mia teh. Si Mia deh, buat teh Mia deh teh. Saat teh Yanti, aduh ya tutuplah. Ngomong Ibu Imas bisik dikurangan amplop nah aing tutup bae. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngomong si Yanti teh, "Iroh cenah, maneh teh goreng patut, goreng ada ducarekan hareupeun batur." Mulai si Iroh na teh jero hate teh, aduh, kurang ajar ya si Yanti. Aing teh leuwih kolot. Aing teh orang terhormat, eta hawa. Ketika tidak bisa mengendalikan hawa, nyanggeus. Nafsu bijilna dibales. Sia nanaonan. Wah, keluar nafsu. Kenapa? Karena tidak bisa mengendalikan hawa. Kan semua ini 4 diberi ujian sama Allah, cobaan sama Allah menjadi musuh manusia. Itu pasti ada penanggulangannya untuk membersihkan hati. Karena rumah tangga ya awalnya dari sini. Namanya juga rumah tangga, aya naik, aya turun. Tangga apal tangga? Tangga teh jeung naon fungsina? Jeung naik bebek turunna ngajlang moal ayah. Leres. Namanya tangga itu buat naik sama buat turun. Ayeuna teu tangga mah fungsinya jeung naik bae, turun mah ngajlang sorangan kira-kira. Oh nyepotong nu aya. Namanya sebut rumah tangga itu pasti ada naik, ada turun. Naik dan turun ini semuanya perlu hati yang bersih. Kalau nggak punya hati yang bersih, ketika naik dia pasti takabur.
dia pasti lalai, dia pasti lupa. Ketika turun dia tidak bisa sabar, hatinya tidak bersih, hatinya kotor, dia tidak akan sabar ketika turun dalam rumah tangga. Jadi kudu boga hati bersih. Hati bersihnya orang kudu siap menanggulanginya. Sebelum membicarakan kumaha carana, cara utama yaitu harus bisa menanggulanginya dulu. Bu, orang kalau punya penyakit apa sajalah, penyakit dohir bukan penyakit batin, flu ya, kalau pengen sembuh kan minum obat sama apa? Menjauhkan pantangannya, betul? Larangan dari dokter. Kira-kira kalau orang obatnya tadi inum, pantangannya disikat, tambah gering deh, tereh paehna. Syariatna kan gitu. Atau obatnya diminum tapi pantangannya diterjang, kira-kira kumaha? Lila warasna. Mending lamun obatna terus 24 jam di hakanan bae meureun gelut aja pantangan. Atau obatnya tidak diminum tapi pantangannya dihindari, gimana? Bisa sembuh? Bisa. Lebih cepat mana? Puguh ai diinum obatna pantanganna ditinggalkeun mah geus puguh eta mah tereh waras. Saya mau membicarakan realita. Kita ini bukan orang yang biasa arti kata minum obatnya sama dijauhi tangannya kalau dalam urusan hate hese. Ya sudah, kita langkah pertama untuk diantara keduanya. Orang kalau lagi sakit kergering, si A minuman obat baik, tapi pantangan disikat. Si B obat tadi inum tapi pantangan dihindari, leuwih tereh waras mana di antara dua ieu? Nu A atau si B? Yang pasti si B. Contoh gula keur naik, kencing manis gitu ya. Punten nya aya nu kencing manis punten ya. Dibere obat ku dokter. Tah obatna eujeung nurunkeun gula. Jebret diinum obatna. Leg. Geus nginum obat, nginum sirup. Gulana tadi geus 200, 400 ditulis jadi lain 400 di 430. Isukana diinum di obatna. Leres diteuti ka enjingna teh. Terus dileut deui, tenggak deui nginum obatna teh make sirup. Hebatnya. Lila warasna, bisa-bisa lama-lama gulanya makin naik. Ada satu lagi, kencing manis. Tong nginum sirupnya, moal aing rek pantang. Diberi obatnya ditinggalkan, tapi pantangannya ditinggalkan, tereh turun. Nah sekarang kita ini urusan hati, ada obatnya dan harus meninggalkan pantangannya. Karena rumah saya akan membicarakan rumah tangga, dibicarakan rumah tangga. Tapi awalnya pokal lama dia ya pangkal lama. Orang kudu bisa menanggulangi hatinya, apalagi pengantin baru. Insya Allah keduanya ini hatinya masih kelop lah. Kadang-kadang kayak mengus 2 tahun 3 tahun, Masya Allah. Ayeuna unggal sare dangdan, ingat bukan baheula, ingat keur ngorak baheula unggal sare teh dangdan seungit. Coba geus 6 tahun 5 tahun bau segala-gala, remason geus segala macam ulah kitu neng. Tapi kalau yang hatinya bersih nggak ada. Karena hati bersih ini memancarkan cahaya Allah dan cahaya Nabi Muhammad, pasti dia akan melakukan perbuatan yang dicintai oleh suaminya, karena ini perintah dari Allah dan perintah dari Nabi Muhammad SAW. Nah ini kita siap menanggulanginya. Pertama kita harus bisa menghindari setan. Setan membakal kahindar kunaon ku urusan majlis. Jalmi lamun sok istiqomahan majlis, insya Allah jauh tinu setan. Jauh tinu setan. Kenapa? Isinya zikir, isinya Masya Allah. Setan geus panas, tapi aya nu hadiran majlis tapi masih kena maksiat. Nah menghindari yang keduanya, hawa dan nafsunya. Dari mana? Nafsu mah geus pasti bakal terhindar kalau kita bisa menanggulangi hawanya. Yang pertama hawanya dulu. Jadi hawa ketika mau mendorong untuk nafsu, ceklan heula ulah sampai. Iya hawa ngadorong. Itu. Nah hawa ini harus bisa kita tanggulangi, menanggulanginya. Kumaha cara Nabi menanggulangi hawa? Karena manusia pasti boga hawa. Terus sok aya bae nya buka sewa teh osok. Nyata tinu hawa heula. Kumaha carana?
untuk menanggulangi daripada hawa. Ketika hawa tertanggulangi, insya Allah nafsu bakal tertahan. Insya Allah nafsu bakal tertahan. Bagaimana caranya untuk menanggulangi hawa? Masya Allah, menanggulangi hawa itu ada beberapa langkah. Ada beberapa langkah. Enggak semudah membalikan tangan. Ngelawan setan lebih gampang dibanding ngelawan hawa, karena ada pada diri kita. Setan membisikan-bisikan, tapi hawa itu ada pada diri kita. Bagaimana caranya? Kembali kepada sabar. Orang yang sabar insya Allah pasti bisa menahan hawa. Sabar. Anu orang yang jadi kenimbul segala macam kahayang teh gara-gara nama hawa, loba kahayang. Tapi kalau bisa menahan sabarnya, hawa bisa tertahan, dan nafsu insya Allah tidak akan maju untuk meneruskan daripada gerakannya hawa yang ada pada diri kita. Sabar. Nah, bagaimana, dan terus apalagi dunia? Bagaimana cara menanggulangi dunia? Ya gampang. Dunia mah tinggalkeun bae. Gitu. Oh nya tuh bisa bib hirup teh di dunia. Ya, boleh silahkan, tapi jangan sampai jadi dunia akbar hammina. Dunia melebihi daripada urusan akhirat. Lamun dijadikan anjeuna dunia melebihi urusan akhirat, nya geus. Keayaan orang kan gitu. Setan dirangkul baik, hawa dipiluan baik, jadi akhirnya nafsu. Dunia melebihi daripada urusan akhiratnya. Akhirnya mual bersih-bersih, da pantangan disikat baik. Hatena mual bersih-bersih, akhirnya banyak lihat para sea beunggape rumah tangga. Jadi kedah eta urusan dunia, hawa nafsu sareng setan. Insya Allah hatinya dia akan bersih. Bari jeung diinum obatna leuwih tereh bersihna. Kumaha carana? Ya jelas hadir majlis taklim. Saur Imam Ali bin Abi Thalib, dalam riwayat lain dikatakan Abdullah bin Mas'ud, ibhad an qalbika fi thalathati mautin. Cari tempat anu kanggo ngabersihkeun hate di 3 tempat. Yang pertama adalah majlis taklim. Yang kedua qiraatul Al-Qur'an. Yang ketiga naon? Naon? Udah hese nu katilu mah qiyamul lail. Salat malam. Memohon kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala di malam hari. Eta bae obat nu tilu eta diinum, sareng penanggulangina eta dijauhkeun. Di urusan hawa nafsu bisa menanggulanginya. Insya Allah dia akan mempunyai hati bersih, dia akan menjadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Karena rumah tangga itu tidak segampang membalikan telapak tangan, repot. Ya makanya dibilang geus ulah ngilu-ngilu masalah rumah tangga batur mah. Ya memang ese. Didengarkan kalau misalkan ada pertikaian dalam rumah tangga, ada yang kan awewena, cih awewena nu bener. Ada yang salakina, cih salakina nu bener kan keder. Pangrujit-rujitna di persidangan pernikahan, sidang perceraian itu ya maksudnya tersidang daripada sidang kriminal lebih hese sidang urusan pernikahan. Sese pisan karena ieu ngeklaim bener, ieu ngeklaim bener. Hakimna ge keder sih, ieu bener, ieu bener. Cek awena kieu sok bae. Anu pajejet dieukeun awena ngomong gitu, pasti kabeh oh ieu bener keder. Karena repot. Ya, urusan rumah tangga itu repot. Perlu hati yang bersih dan keimanan yang tebal. Masya Allah. Ya mudah-mudahan insya Allahnya rumah tangga yang saat ini yang baru menikah, Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan bisa menjalankan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Hadirin hadirat ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Rumah tangga adalah salah satu yang harus ketika dia inginkan rumah tangga yang bahagia harus memperhatikan, mempelajari cara rumah tangganya Rasulullah. Memang pondasi nama hati bersih, tapi setelah hatinya bersih dia juga harus punya ilmunya, nggak asal-asal saja tahu syariatnya. Itu kan dengan urusan hukum daripada batinnya, tapi syariat nage ayat syariat kumaha geus diatur ulah sampai tibalik lamun rumah tangga. Lamun tibalik insya Allah kacau, insya Allah kacau.
Tapi lamun teu tibalik syariatna naon nu diajarkeun Kanjeng Nabi, insyaallah moal kacau rumah tangga. Insyaallah moal kacau. Maksudna kumaha Habib? Sudah ada aturannya masing-masing. Lalaki geus boga aturan, awewe geus boga aturan. Tapi akhir zaman ayeuna mah tibalik, lalaki jadi awewe, awewe jadi lalaki. Terus nu ka pasar lalakina, nu masak lalakina, nu ngepel lalakina, ngagendong budak lalakina, awewena nu digawe. Aya nu kitu. Aya, Beb, justru cenah lalakina boga hese digawena. Nah, salah. Ya, ini sudah kesalahan besar. Harusnya semua punya porsi masing-masing yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Yang dimana rumah tangganya Rasulullah SAW adalah rumah tangga yang harus kita jadikan pedoman. Karena Rasulullah adalah uswatun hasanah dalam segala bidang. Dari mulai bidang apapun, dalam rumah tangga, dalam bersahabat, dalam bekerja sama, dalam dengan urusan orang-orang kafir, semua itu adalah Nabi Muhammad uswah, contoh untuk kita yang harus kita pegang ketika kita ingin bahagia. Rumah tangga telah diatur oleh Nabi besar Muhammad SAW ketika Allah mengatakan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ini harus diperhatikan. Keduanya memang seiring lagi harus punya hati yang bersih. Kalau nggak punya hati yang bersih, tambah morat-marit rumah tangga. Setelah mempunyai hati yang bersih, tahu kepada syariat tanggung jawab masing-masing yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Pertama apa harus kita ketahui? Pertama, wanitanya atau laki-lakinya. Dari ayat Allah yang mengatakan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalaki teh anu ngangkatkeun, yang ngagugahkeun, yang mempunyai kekuatan daripada perempuan. Maksudnya lalaki teh imam. Lalaki teh imam mun salat berjamaah, makmumna lalaki, imamna awewe sah teh salatna. Begitu juga rumah tangga. Lalaki teh imam, kumaha ceuk imam. Beb, lamun imam teh bener. Nah, ini. Berarti yang pertama ketika Allah mengatakan rijalu qawwamuna, yang dituntut untuk menjadikan nakoda, supir adalah laki. Lamun imamna bener, insya Allah makmumna bener. Lamun imamna teu beres, makmumna ge moal beres. Jadi lalaki mah sebenarnya mah serba salah. Lain awewe cuy, Beb, cenah awewe mah salah. Justru lalaki nu serba salah. Justru lalaki mah nu leuwih berat tanggung jawabna di dunia serang di akhirat. Awewe mah gampang, mun di akhirat tinggal ngajawab bae, "Dep, ya Allah," cenah. Adi disiksa. Selaki urang mah dateng ngajaran, nyuruh disiksa lalaki, awena mah selamat. Jadi lalaki mah bakal jadi tameng ke di akhiratna ku awewe. Nah, sing karunya atuh Bu. Ulah galak-galak teuing. Keun mah di dunya geus kasiksa ku ibu heueuh. Dicarekan di ditu ibu ngajadikeun tameng tambah babak belur lalaki. Karunya. Ulah. Mungkin di ibu di akhirat ngeunah. Da imamna salaki urang cenah Gusti Allah. Urang teu nyaho. Ya tadi diajarkan mangga cenah nu disikat mah cenah salaki urang digendiran salaki awena mah cungkar cengir we seuri aing da salamet karunya balik digawe geus neangan nafkah kadang-kadang heueuh kahayang teh sing geulis sing seungit baju ngomong Gusti nini Bib urang mah kajen nini ge dangdan Bu dangdan buku sieun siga jurig cenah mun dangdan geus nini mah henteu Bu. Karena yang menjadikan menilai wanita itu cantik atau buruk tergantung hatinya. Kalau hatinya bersih, merek ini insya Allah gelis baik. Tak usah laki nama. Nyoteng ku batur mah heuh disengsirikeun nya kanya mangkana mun geus dangdang teh ulah keluar heula dicicing di imah heula gitu. Khusus buat nini gitu. Sama yang muda juga. Jadi fitnah nanti akhirnya. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi laki-laki itu adalah seorang imam. Laki-laki itu lebih berat tanggung jawabnya. Laki-laki itu Masya Allah tanggung jawabnya sangat besar. Awewe mah hiji tanggung jawabnya, lelaki mah aya 5. Awewe mah hiji toat beres surga Bu. Tapi lelaki aya 5. Lamun nu 5 ieu teu dikerjakeun ku lalakina, jangan harap rumah tangganya sehat. Pasti aya pagi celek. Karena syarat daripada sehatnya rumah tangga itu harus 5 dilakukan oleh laki-laki ini. Yang pertama apa? Ngejaga kehormatan istri. Menjaga kehormatan istri. Ada rasa cemburu kepada istri ketika istrinya keluar tanpa
jilbab, membuka auratnya. Bukan hanya jilbab tapi ngebuka auratnya. Sok aya nu di jilbab, huluna di jilbab, sirahna, tapi handapna, rokna, betisna katempo. Aya nu kitu. Rekaman aya kadinya tak tukang sayur di hareup. Jilbaban tapi masya Allah leungeunna sakieu. Meni bodas leungeunna. Betisna bodas, nyeleuwih nafsu lalaki daripada bobook maneh cenah. Kan gitu. Tutup auratnya. Itu kewajiban buat siapa? Para istri, kewajiban buat para suami. Harus menjaga kehormatan istri. Jangan harap rumah tangganya sehat kalau tidak bisa menjaga kehormatan istrinya. Iya mah masya Allah. Keluar bubuligiran kajeun. Henteu bib urang mah di jilbab lamun keluar. Mun di imah bae cenah make imah enggak dilebet imah kadang-kadang di parayunan bumi dari yuk bari jeung ngopi. Buuk ka mana-mana di berem-berem siga megaloman. Masya Allah. Mending mun bari jeung sulfa selfie. Masya Allah, dikirimkan di sosmed, tidak bisa menjaga kehormatannya. Hei para suami, Anda akan dapat tuntutan dari Allah. Ibu mah tenang bebu, mun sulfa selfie cukrak cekrek dipamerkan di mana? Di Instagram, medsos. Masya Allah bejong menyon gitu. Wah, munyan memun lamun awewe mah neangan ek foto teh angelna teh masya Allah, kudu menyon heula gitu. Disirah teh kudu dengdek heula. Nyoteng teh kudu kumaha teh tengah laki aing. Sallu ala Nabi Muhammad. Subhanallah. Itu yang dituntut siapa? Suaminya. Kalau belum menikah, bapaknya yang dituntut. Bapak. Urang kudu kewajiban mere nyaho. Cokot HP-na. Tempo aya foto nanda. Wah, geus dungdak den hapusan we, Pak. Ulah sampai urang ke di akhirat disiksa ku Gusti Allah. Enggeus beb. Enggeus angger keneh bae badeg cenah ieu pamajikan. Laporkeun ka mitoha. Sia awas ya. Laporin nggak apa-apa ke mertua, kasih tahu dengan secara halus-halus. Udah dikasih tahu, tutup auratnya anggar keneh. Karena nih ya, karena wanita itu imaduddin, tiangnya agama. Daripada agama dan tiang daripada rumah tangga adalah wanitanya. Kalau wanitanya benar, semuanya pasti benar. Nah, nu nyetir awewe nanya eta imamna. Sampai pernah iji cerita Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam itu ketika menyimpan Nabi Ismail dengan Siti Hajar ketika masih kecil di kota Mekah dari Palestina, tunda didinya, ditinggalkan. Datang deh Nabi Ibrahim dengan beberapa waktu tambah gede si Ismail, Nabi Ismail. Sampai ayu sudah lama mau menikah, Ibrahim nggak pernah datang kecuali setelah menikahnya Nabi Ismail alaihi salam. Datang Nabi Ismail. Pirangkeun ya Bu. Ibu-ibu, bapak-bapak, lihat ini akidah. Ini thariqah. Ini pendidikan. Bahaya. Awewe anu teu bisa dijaga kehormatana salakina bahaya. Datang Nabi Ibrahim ke rumahnya Nabi Ismail. Udah rumah tangga Nabi Ismail, ketok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dibuka. Man anta, ana musafir. Enggak bilang kalau saya Ibrahim bapaknya Ismail. Saya musafir. Ada perlu apa? Saya mencari Ismail. Dilihat sama istri. Ini orang-orang baik. Orang tua, Nabi Ibrahim sudah tua. Oh silahkan masuk. Silahkan masuk. Pertama dites. Ini nggak tahu siapa tamunya, sedangkan Ismail nggak ada, sudah dipersilahkan masuk. Ini sudah bahaya. Wanita edan narana. Disnyaho eueuh salakina titah asup, padahal nggak tahu ini siapanya. Betul? Kahade Bu. Ulah sampai urang eueuh bapana eueuh mahram di jero imahna. Tok pinu nu cuy rada kasep di matamuna. Ayo eueuh geus asup atuh. Suka jadi diajak ngomong juga ngaseng geus awena akhirna selingkuh. Loba. Ulah setan teh setan. Ngaganggu, aya hawa, aya nafsu, aya setan, aya wah guys. Bahaya. Masya Allah. Ini Nabi Ibrahim bilang, wah ini nggak beres nih. Ketika duduk, apa yang pertama dilakukan? Si perempuan ini, wahai orang tua, maaf, ada perlu apa sama Ismail? Dijawab, saya tidak ada perlu apa-apa sama Ismail, saya cuma sudah lama, saya ini orang dekatnya Ismail. Dulu saya kenal dekat dari mulai Ismail kecil. Cek awena, wah kesempatan aing ya, aing rek ngadu tentang
Ismail. Tak awewe nang ngago goreng Ismail bu. Keayaan teh cenah sangsara aing teh. Nu aranna Ismail cenah kan jeukeut jeung bapak. Tulung Pak bejaan. Hayang neangan duit naon kumaha. Wah pokona mah dunya menu diobrol teh. Digoreng Ismail. Nabi Ibrahim, wah awewe teh bener ieu mah. Ini contoh. Akhirnya setelah itu Nabi Ibrahim sudah cukup. Nanti saya ketemu Ismail, saya balik lagi, saya nasihati Ismail. Iya Pak, tolong, saya pengen kaya ini. Hidup sangsara, sugan teh eupi beunghareun kawin jeung Ismail. Angger keneh mah malarat. Ngomong, ya sudah saya mau pulang. Ada titip salam Pak buat Ismail? Ada. Saya titip salam dan titip omongan. Apa Pak? Tolong ieu ningali bumi na kos kieu teh cenah. Tolong ganti tiang rumahnya. Udah itu aja Pak, udah. Ya udah. Terima kasih ya Pak. Tadi saya omong sama Ismail, biar Ismail ganti tiang rumahnya. Balik Ismail. Ada tamu? Tahu, namanya nama sama-sama Nabi. Ada tamu? Ada. Siapa? Namanya sih ngakunya teman Anda, karena Anda dengan Ismail dulu pernah dekat. Ada pesan? Ada. Tapi pesannya bagus cina Ismail. Suruh ngeganti tiang ini. Kayak dia orang soleh. Nurutnya mana cina? Tiangnya ganti ya sampai 5 orang alus. Kamu tahu apa wahai istriku? Tiang rumah itu adalah kamu. Orang di piwara ngaganti tiang imah berarti aing kita megat maneh. Cina goblok. Aing kita megat maneh. Yang saya lakukan atas perintah itu yang datang adalah ayah saya dan dia adalah nabi. Maaf, sekarang Anda bukan istri saya lagi. Balik maneh ka imah kolot maneh. Terus bener awewe nu kieu mah ngomongkeun. Salaki diomongkeun kadang-kadang maaf. Ngomongkeun kata tang enggak. Masya Allah. Oke ibu TR eta teh bapana budak bu, kudu diomongkeun ka batur. Tetep bapana budaknya bapana budak. Oke rek bapak Anda ibu. Nya ulah. La ilaha illallah. Jangan. Ya, jaga kehormatan istri dan istri pun jaga kehormatan suami. Masya Allah. Datang lagi setelah Ismail menikah lagi, datang ini Nabi Ibrahim kepada rumahnya Ismail. Ada kejadiannya sama, Ismailnya nggak ada. Ketika datang, apakah dipersilakan masuk? Tidak. Tapi suruh tunggu di luar. Sampai tunggu lama si istrinya ini keluar, Pak maaf sebenarnya Anda ini siapa? Oh tahu. Saya ini orang dekatnya Ismail. Ya Allah Pak, memang betul Ismail itu orangnya baik Pak. Tapi omongnya di luar, bukan di dalam rumahnya. Karena ini aturan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayeuna mah henteu malah dieler-eler salakina teh Masya Allah pamajikan teh malah dikenal-kenalkan. Ayo jalan bareng. Masya Allah jijik mana jeung pamajikan aing jalan di hareup boncengan kadang-kadang jeung lalaki batur. Astagfirullahaladzim. Kumaha teh rek rusak rumah tanggana. Sampai akhirnya Ismail setelah dipuji-puji ini Ismail oleh istrinya, ya sudah saya titip salam dan titip omongan suruh kokohkan tiang rumahnya. Datang Ismail. Siapa? Ada tamu? Ada. Namanya ya orang itu katanya kenal, dekat. Ada titip pesan? Ada. Pesannya sudah mengokohkan tiangnya. Tahu kamu tiang daripada rumah ini adalah Anda. Terima kasih jazakumullah khair. Akan saya pertahankan Anda jadi istri saya. Shallu ala Nabi Muhammad. Gitu. Dari pemajikan tanya. Menjaga kehormatan. Yang kedua apa? Mengajarkan ilmu agama. Tugas sahat, tugas salaki. Teu bisa nyati tangga ngaji ke pengajian, ulah dilarang. Karena ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga apa? Menjaga daripada yang ketiga adalah tidak boleh mendolimi istri. Kewajiban ya salaki, main gaplok, main habak temenan. Ya. Nggak bakal bisa rumah tangganya beres kalau belum yang 5 ini dikerjakan. Yang keempat apa? Yang keempat ihtimal. Ini pun kewajiban. Naon kurang leuwih saeutik pamajikan mah kajeun. Cerewet kajeun da aranna ge awewe mah yeuh kabeh make perasaannya Bu. Leres teh Bu. Jadi si laki teh kudu ya memahamilah. Kajeun cerewet ya cerewet. Sok kumaha aya lalaki mah teu make perasaan. Awewe mah mikirna 1000 kali, rek meuli baju ge milihna 100 kali. Leres? Laki mah eueuh geus aya nya sok itu. Awewe mah geus
Ini memang sudah kudrat dan iradat, sudah ketentuan ya. Apa dasar daripada wanita. Jadi kita ini sebagai laki-laki kewajibanna kudu kurang lebih saeutik geus kajeun. Sing sabar. Nu terakhir naon? Itamul halal, masihan tuangan anu halal. Ulah padu bae. Hayang soleh rumah tanggana, hayang bener, hayang soleha istrina, tapi tuanganna hasil haram. Naudzubillah tsumma naudzubillah. 5 dikerjakan, tanggung jawab suami, insya Allah si awewe teu dititah toat ge bakalan toat. Ya, mumpung ayeuna masih aya waktos ibu bapak kerjakan kewajiban masing-masing naon nu diperintahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sareng nu disyariatkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 dikerjakan. Anu hiji, para wanita harus taat sama suami. Taat kuncina surga hiji taat. Idza shollat khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha dakhalal jannah min ayyi babasyir. Bebas rek asup surga anu mana bege pilih. Gampang asup surga mah we mah salat 5 waktu. Salat alhamdulillah. Nu kadua puasa bulan Ramadan, alhamdulillah puasa. Nu katilu naon ngajaga kehormatan, tutup auratna di depan orang yang bukan mahramnya. 3. Nu kaopat terakhir naon? Wa ata'at zaujaha. Nurut ka salaki. Orang yang nurut sama salaki nu meunang berkasa kolot. Nah. Kolot saha? Kolot pamajikana, mitoha lalaki. Mitoha salaki. Ya ibu saha teh? Teh Mia lamun taat ka salaki, tapi taat di situ taat sebagai syariat ya. Tidak taat untuk maksiat. Ibu kali itu ka warung kayaknya anak jilbab heula, geus tong dijilbab, tong didenge gitu. Teu ditoatannya teu naon. Cenah kudu nurut, eta mah lain nurut ka salaki, nurut ka setan. Salaki aing setan marana nu gitu. Heeh. Tapi kalau taat sama suami dalam urusan apa yang diajarkan syariat, insya Allah yang bahagia siapa? Yang mendapatkan keberkahan siapa? Nyaeta Pak Otong jeung Ibu Imasna, menang sorgana, menang pahalana. Setiap ketaatan istrinya yang dilakukan kebaikan kepada suaminya, setiap pahalanya itu ngalir jeung indung bapana kolotna. Sampai ada seorang sahabat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal sahabat ini sahabat yang biasa. Bukan ahli tahajud, bukan apa, tapi enggak. Malaikat ikut nguburin jenazahnya sahabat ini. Sampai Nabi Muhammad terheran-heran. Rek lempang bege hese, padahal sepi mengantarkan saeutik sahabat tu saja nak keur parang sebagian. Ditanya sahabat, "Kenapa ya Rasulullah?" "Iya, malaikat semua turun." "Hah, turun kabeh? Apa keistimewaan sahabat ini padahal dia orang biasa? Bukan ahli ibadah, ahli sholat, ahli Kanjeng Nabi terus ini enggak." "Iya, memang dia orang biasa. Biasa sholat 5 waktu, sunnah-sunnahnya ala kadar. Tapi subhanallah, Allah naikkan derajat berkat anaknya dia taat sama suaminya. Jadi ulah dibungguan bu, namun anak ngadu teh, mi ulah ditambah, geus pegatan mah mana kene ngande, wah geus teu bener eta mah mitoha edan begitu mah. Ulah. Jangan. Malah tambah dinasehatan, ulah disalahkeun. Heueuh manehna teu bener neng, ulah dirangkul, sabar. Mimi ge baheula kawas kitu. Itu pas ya bae jeung bapak maneh teh, tapi alhamdulillah ayeuna mana bisa kawin ibu jeung bapak kajen awet rajet ya. Tapi alhamdulillah tetap bersatu. Modalan naon? Sabar, bersihkeun hatena nengna. Terus ketika sabar insya Allah Allah akan berikan hidayah kepada keluarga itu. Gitu, ieu mah ulah dibungbuan geus neng kawin deui tentang geus ke aya mimi neangankeun deui, tenang ke kawinkeun jeung Habib gedeekeun. Lah ambong aing mah boga mitoha pas waduk kitu mah. Ya, mitoha naon nu kitu? Ngebungbuan ke mun wah geus ripuh. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Aya mitoha nu kitu. Tah hade, jangan sampai, Bu. Ya, kita tidak boleh membela suaminya, jangan ada yang kita bela. Tapi kita berikan nasihat. Kan dikatakan ad-dinun nasihat. Agama itu nasihat. Kalau ingin sempurna agamanya, kita bukan kita hinaan atau bukan ancaman atau bukan marahan, tapi nasihat. Itu pondasi daripada agama. Ad-dinu nasihat. Kan ayat hadisnya gitu lain. Agama itu nasihat. Maksudnya apa? Iya.
Kalau kita mengedepankan nasihat, ai nasehatnya naon bubar dari tempat yang dinasehatin lain nyeri hate bala tambah hatena seneng eta nu dinamakeun nasehat. Jadi lamun aya budakna datang ka indungna mak cenah moal dengekeun baheula oh gitu iya nasehatan sing sabar mak ge baheula kos kitu padahal leuwih susah ti neng masih ngeunah boga motor baheula mak wah motor ge nyewa hese bapak maneh teh baheula wah kere pisan tapi berkat sabar alhamdulillah bapak ini boga motor boga mobil sabar ulah oh neng geus kadang-kadang tambah dicarekan maneh sih neng teu bener geus kudu nurut ka salaki wah tambah ruksak akhirna balik ka salaki tadi aing kan dia indung dicarekan ku salaki dikieukeun akhirna naon selingkuh hawe estan yang laki batur bae mah tah pelakor nu kieu teh pelakor aranna ya Masya Allah jangan nasihat tetap dikedepankan nasihat bila perlu panggil si suaminya dudukkan jangan dua-dua satu-satu aja dulu hiji-hiji kunaon oge nya tenang emak moal bela ka anak emak tenang kunaon caritakeun pelan-pelan ulah dicarekan minantuna kena pundung kawin deui ulah ya. Semua itu pokoknya pegangan dengan agama itu adalah nasihat ya mudah-mudahan insya Allah ya rumah tangga ini ingat tangga fungsinya untuk naik dan turun pasti ayah naik pasti ayah turun lagi pasti mau mungkin rumah tangga naik bebak moal aing bagi ya kajian bukan duit pasti pasea di pemajikan pasea aing sarua bae tapi paseanya saya nawaitunya untuk apa biar malam tambah rapet nya abdi mah kieu Bu boga sifat non cih aing teh nya atur ada adem-adem ayam gitu ya akhirnya sok dicutik ku abdi mereka kawin deui wah mulai kan lagi awewe wah rame ya Masya Allah wow biasa ngagoak seri we muslah ginta ke kamar wah geus langsung beda permainannya sama yang kemarin ya jam 12 ya ini ya tenan naon geus peuting lain iya Nabi Muhammad itu manusia yang paling romantis sama istrinya paling romantis lamun istrinya ada cemburu apa gitu ya namanya cerewet namanya istri-istri Nabi juga manusia itu diajarkan sama Nabi kalau menghadapi istri yang sedang marah itu peluk istrinya isah ajaran kanjeng Nabi ke pamajikan ente mun geus kurung wah ngawak-wak dipeluk bae geus lah peluk deui awewe mah make perasaan geus lah hayu nah gitu tenan naon awewe mah make perasaan pasti eleh bae awewe mah moal meunang urangna kudu bisa lelaki ieu mah ngamuk awena tambah diabuk deui nya ceurik nu aya leres Bu ngajedog sia tampiling ku aing mimi pasti ceurik tah ceurik tapi lamun dipeluk waduh romantis paling kituan we kosak cicing tawel saeutik lah gintak insyaallah itu nyanggeus pokona mah gintak we barudak leutik sarare cobalah aing mah sallu ala nabi Muhammad. Insyaallah rumah tangga itu pasti naik pasti turun modalnya apa hati yang bersih sabar lamun keur naik syukur lamun keur ngagejret sabar tanamkan dalam rumah tangga pikirannya ayat itu adinun nasihat hadis adinun nasihat dengan ilmu nasihat ulah ngamuk yang kedua ayat Allah inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra pasti iya jangan yakin ya Gusti Allah pasti ada kesulitan ada kemudahan setelah itu pasti ada kemudahan 2 kali dari ayat ini Allah membuktikan sabar itu tidak ada batas dan pasti ujian itu ada batas ini pedomkan dalam pikiran rumah tangga jadi mungkin susah sangsara mungkin aing sangsara terus-terusan ketika kita punya prasangka baik sama Allah sabaraha poe deui menang kesenangan pasti periksa introspeksi aya naonnya kos kieu bae oh mungkin saya kurang sedekah keluarkan sedekahna oh mungkin saya kurang sholat sunnah suami dan istri terus selalu mengintrospeksi hubungan dia dengan Allah dan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan insyaallah bisa syukur sabar bersihkeun hatena bisa mencari nafkah yang halal insyaallah ngajaga kehormatan istrinya tidak mendoliminya mengajarkan ilmu agamanya insyaallah istrinya bakalan
taat. Baca artikel-artikel banyak di internet, artikel-artikel bagaimana rumah tangganya Rasulullah SAW. Banyak. Web cina itu internet, nggak apa-apa kalau sekedar baca artikel bagaimana cara rumah tangga yang Rasulullah, romantisnya Rasulullah, baca suaminya, baca sama istrinya, ikutin itu, insya Allah. Ya, banyaklah kitab-kitabnya, atau nanti belajar, ada pelajarannya, bikin halakohnya, pertemuannya, bagaimana cara rumah tangga yang didambakan, sampai dikatakan ada rumah tangga baiti jannati, rumahku adalah sorgaku. Ngeunah bu, lamun salakina balik tadi sambut, ulah monyong be, sol rumahku nerakaku. Wah, nyaripuh lieur akhirnya nya. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan kepada kita semua. Insya Allah niatnya semua dapat ya, gabulnya dapat. Insya Allah keinginannya digabulkan semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Keinginan di dunia digampangkan, keinginan akhirat mendapatkan ampunan dan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan khususnya kepada kedua mempelai, mumpung hate nakir sararahe. Ya kan ente ini suami istri kan mosok mulai kawin ayeuna langsung puting pasea teh moal mungkin. Engke meureun aya ditrik saeutik pasti. Moal mungkin nya cucu. Teu pasea teh moal mungkin. Pasea teh pasti aya. Pernah di sini ada sekarang yang rumah tangga dari awal sampai tua sekarang ini yang enggak pasea aja salakina ya. Pasti aya paseana. Jadi ulah kaget. Elmuna naon? Wah kudu samsa. Elmuna naon? Malakina kudu nanggep awewena. Gitu. Da mah perasaan bae geus tenang. Perasaanna pasti eleh ku otak. Gitu ya, perasaan wanita itu sangat tajam. Oh, pokoknya pirasat awewe mah tajam aing rek nyandung be kanyawan bae. Hayo cenah tak hayo. Naon? Hayo. Naon sih? Padahal anu nawaran beb cenah baden teu. Nah. Tapi karasa bae. Kunaonnya? Bu, kunaon bu? Ya begitulah wanita. Ya. Tapi kalau saya nggak ada yang nawarin kawin denonya biasa. Jadi perasaan tuh memang tajam. Karena ya memang sudah rumah tangga, tahu gerak-gerik salakina beudeuh. Apal cih cenah beda aya nama dicukur cenah rada rapi. Sallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan insyaallah semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Pertahankan sampai titik penghabisan dunia akhirat kudu bahagia. Intina syukur sareng sabar, bersihkeun hatena ya, bersihkeun hatena. Diinum obatna sok tadi qiyamul lail bareng-bareng, salat berjamaah ya. Terus apa lagi? Hadir majlis bareng-bareng, ayo istrinya ajak hadir majlis, baca Al-Quran bareng, insya Allah rumah tangganya sehat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan senantiasa Allah berikan syafaat daripada Nabi Muhammad kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berikanlah khususnya kepada kedua mempelai rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan umumnya untuk kita semua ya Allah yang berumah tangga yang mungkin sudah lama atau sebentar ya Allah, muluskanlah, bahagiakanlah ya Allah, berikanlah kesabaran ya Allah dalam rumah tangga kami ya Allah, berikanlah putra-putri kami saleh dan salehah ya Allah, jadikanlah kebanggaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muliakanlah orang tua kami ya Allah yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia ya Allah ya Rahman irhamna ya mu'inna ya mughith aghithna Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallinna waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala man salafuna salihin wa ala man wahibumar wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Shallal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallu 'alan nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu على محمد يا ربي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا
سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك السلام عليك يا سيدي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي طلع البدر علينا اللهم صل وسلم عليه الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي مرحبا يا نور العين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير دائي يا رسول الله أهلا بك إن نبيك نسعد وبجاهي يا إلهي جد وبلغ كل مقصد مرحبا يا نور اللهم صل وسلم عليه مرحبا واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير دائي واهدنا نهج سبيله يا الله كي به نصعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهه يا الله
الله في جواره خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك اللهم عافنا واغضبنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين اللهم اغفرنا جميعا انصر مصائب الدنيا والدين اللهم اصلحنا واصلح من في الصلاة صلاة الإسلام والمسلمين اللهم اغفرنا وإياهم جميعا انصر فتن والمهان ما ظهر منها وما بطن وادفع لهم من الشر الطاغين والباغين والظالم معترين بما شئت عاجلا غير عاجل في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين العفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.